Ah, tcebḥeḍ akk, Ɛebd Aberkan, acu akka yeḍran akka? Ur tesliḍ ara? Ḥeqq Rebbi ar teṭṭseḍ. D acu yeḍran da? Acu? Ad nerbeḥ! Aw! Ah, twalaḍ ara aql-i cebḥeɣ-d akk. Nerbeḥ! Acu, nerbeḥ abalu. Acu, wala ara nekkini, anda? Tusiḍ ad nلعب la coupe arabe. Acu? Nلعب la coupe arabe. Nerbeḥ. Ḥmed Aberkan, waqila bɣa ad yessedrewceḍ keččini. Acu ara k-id-yawin keččini la coupe? Amek acu ad d-yawin? Ǧazair, Palestine. Ḥna Palestine. Awa, ya Ḥmed Aberkan. Ak qqareɣ nerbeḥ la coupe arabe, ur tumineḍ ara, neɣ? Ih, nleɛɛeb, nerbeḥ. Nerbeḥ, ih. Safi d aɛraben kunwi. Bien sûr d aɛraben, ad k-d-fkeɣ la preuve belli d aɛraben nekkni. Ah, kan efk-iyi-d la preuve, ihi. Rǧu s leɛqel. Ad d-nadiɣ, ɛni, ǧaɛed efk-d kan la preuve, neɣ? Ad d-nadiɣ. Voilà! Ha-tt-a yiwet. Tagi d yiwet la preuve. Nekkni d axeṣṣar. Nekkni s yeɣyal win yeddan ad ɣ-d-yessenṭeq, win yeddan ad ɣ-izzuɣer, win yeddan ad yerkeb fell-aneɣ. Nekkni, mazal ad k-d-rnuɣ. Nekkni, ad k-d-rnuɣ, nekkni s waɛraben, ad k-d-rnuɣ, ad k-d-rnuɣ, ad k-d-rnuɣ, nekkni s waɛraben, ad k-id-iniɣ. نسمع الكلمة ولا كلمة جميلة اللي عجبتني ونقولها دائما: الكرة تجمعنا والإسلام يوحدنا، وإحنا عرب في مونديال عربي، في دورة عربية، لغة عربية، ولغة الإسلام هي العربية، ولغة القرآن هي العربية. Voilà, ḥna Ɛrab, ḥna Ɛrab. Ḥna, c'est bon, c'est bon. Ḥna Ɛrab. جزائرنا، فلسطينية، مسلمة، عربية. Acu nniḍen? Après, Maziɣiya diɣen. Yeḥzen udrar n Ayt Tura, ncewwel-as imeṭṭawen. Ṣaḥa ya Rebbi. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Susem kan. Ur nerbeḥ. Ama tennam ihi, bɣiɣ kan ad d-sellem akka ciṭuḥ i yiwen karita akkenni. Tlata waɛraben ttpuzin les questions i yiwen waɛrab, wwin-d un interprète i d-yettinterprétin s taɛrabt. Nekkni neḥrec. Tlata waɛraben. Yiwen d ajurnalist d aɛrab, ajewwur-nni d aɛrab, yewwi-d un interprète i d-yessinterprétin ujurnalist-nni iheddren s taɛrabt i ujewwur-nni, l'interprète-nni yessefham-as s taɛrabt i ujewwur-nni. Wellah ar teḍra tagi, aḥeqq Rebbi ar teḍra. Atta dagi, rǧu ad waliɣ ahat. Rǧu ad tt-id-afeɣ. Rǧu ad tt-id-afeɣ, meskud ur kkisen ara Facebook. Ad tt-id-afeɣ tinna, ay ack-itt. Awa, ur tt-id-ttafeɣ ara, cukkteɣ dayen truḥ. Maɛlic, maɛlic. Tura ad d-nuɣal ar kra n leḥwayeǧ akkenni. I leɛnaya-wen, i leɛnaya-nwen, ha? I leɛnaya-nwen, ay Iqbayliyen. Est-ce que vraiment yelha-yawen kunwi ad tfitim la coupe lɛar, la coupe lɛar? Est-ce que vraiment yecbeḥ fell-awen ad tfitim di Tizi Wezzu, neɣ ad tɛeggiḍem, neɣ ad thedrem di YouTube, di Facebook, la coupe arabe, alors que aytmaten-nwen la diaspora, ass-agi d ageffur, d ageffur, d axeṣṣar. Ẓret d acu xeddmen fell-awen. Ẓran d acu xeddmen waytmaten-nwen yellan dagi di Fransa. Teḍɛef ciṭuḥ ass-agi, la scène, mačči ad tufisek. Xas akka d ageffur. Azul fell-awen. Tanemmirt i yal yiwen, yal yiwet i d-yusan deg usemmiḍ-agi ar umḍiq-agi n Trocadéro. Imi symboliquement, yumayen kan ɣef la journée des droits de l'homme. Donc, nemlal-d dagi akken ad d-nemmeslay ɣef watmaten d tisetmatin, ɣef wayeg ara yettɛedday lbaṭel d aberkan di tmurt taqbaylit. Ass-a, amennuɣ n teqbaylit d win i ikecmen les institutions s umata. Ayen akka ara iṭerrun di tmurt taqbaylit, xas qerriḥ, xas yejreḥ ulawen n yal aqbayli mi ara nettwali lbaṭel-agi aberkan, mais ulac d acu d-yettasen s sshala. Wagi d amennuɣ n tlelli, un combat pour notre liberté. La liberté, ça s'arrache. Ur d-tettas ara weḥd-s. Ha-tt-an ay atmaten ihi, teqqarem kunwi, teqqarem widak yellan dihin, widak yellan dihin, ala d wid yellan dagi. D acu xeddmen ass-agi d dimanche, ula ruḥen ad steɛfun, ageffur asemmiḍ, ruḥen-d ad qeddcen, yernu ur d-yenni ara, yenna-k arraw-nneɣ, aytmaten-nneɣ di tmurt taqbaylit. Ur d-yenni ara les makistes irebraben, non, yenna-d arraw-nneɣ, aytmaten-nneɣ yellan di tmurt taqbaylit. Wala ma le MAK, wagi mi qqaren le MAK. D arebrab wagi tura, d irebraben wagi? Ha, ad ken-ttdifundin, kunwi ad sen-tessamasem, kunwi ad ten-treggmem, terram-ten ur ẓriɣ ara d acu-ten, d iɛeggunen, neɣ terram-ten ala kunwi i iḥercen, neɣ ala kunwi i yessnen. Yeɛni ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, aḥlil. Mi ara tettɛicim tamɛict am tagi, ha-tt-a. Donc, ur d-sfehmen ara bien. Alerte disparition n yiwen Brahim Kadi. Bon, ur d-sfehmen ara mliḥ acu taddart n wansi-t uqcic-agi. Atnad ruḥen ad t-ttnadin. Ask yecbeḥ wannect-agi di tmurt taqbaylit. Si ar da, ad wen-zzuɣren yiwen ad t-awin. Ruḥen ad it-id tura deg umadaɣ, neɣ ur ẓriɣ ma tafem yedder neɣ ad tafem yemmut. Nekk ad sen-iniɣ kan d wagi d-ixeddmen akka les vidéos, ad ken-ihdu Rebbi, sefhamet-aɣ-id, parce qu'on n'a rien compris. Ma tessneḍ keččini qadiyya-agi, ahat llan wid ur nessin ara. Ma tessneḍ kečč taddart-ik, mais llan wid i d-yettwalin les réseaux sociaux ur ssinen ara. Ilaq kunwi i d-ixeddmen akkagi les vidéos-agi, ad ɣ-d-tesfehmem, ad ɣ-d-txedmem même le commentaire-inek a gma, à la recherche de Cheikh Brahim Kadi, espérons qu'il soit sain et sauf, le plus vite, retrouver les siens le plus vite possible. Hada acu d-yekten. Mais on n'a rien compris. Anwa deg-sen, wi t-ilan, anta lǧiha, init-aɣ-id ad nɛeggeḍ, ad nnadi, ad nsiwel i lɣaci. C'est comme ça qu'il faut faire les vidéos. Sfehmet-aɣ-id. C'est pas vrai, aql-ak d axxam-ik keččini tettetteḍ les gâteaux, i d-tiniḍ, ẓriḍ d acu ččiɣ. Anda ẓriɣ acu teččiḍ? Ḥaca kečč i yeẓran, d lwacul-ik. Ilaq ad tesfehmeḍ, ad d-tiniḍ. Ad ɣ-tesfehmem, akka mi ḍerrunt teqsiḍin am tigi, ad ɣ-tesfehmem, bac akkenni c'est-à-dire ad nɛeggeḍ, ad nwali, ad nẓer, ad nessiweḍ lexbar. I wacu-yaɣ nekkni? I wacu nxeddem di live? Nxeddem ara bac ad necḍeḥ neɣ bac ad nɣenni, nxeddem-iten bac akkenni, i wannect-agi, justement. Aql-aɣ d nekkni d tilivizyu-nwen, nekkni d ṛṛadyu-nwen, nessawaḍ tixbirin, nessawaḍ i lɣaci akk ayen ur tezmirem ad tessiwḍem kunwi, aql-aɣ dagi ad s-nessiweḍ. Y a aucun problème. Ha-t-a. Wagi d yiwet, tis snat. Yettuɣaḍ lḥal. Akka ma, acu tura, acu akken i bɣiɣ ad d-nini. Wagi dayen, nenna-t-id. Yettuɣaḍ lḥal, ma tili tmeṭṭut akka di lḥebs, d tizzya n yemma-twen, d tizzya n nanna-twen, d tizzya n weltma-twen, yerna yiwen ur d-yenṭeq ara, ur tukir, ur texdiɛ. Yettuɣaḍ lḥal, ma twalim argaz am wagi, argaz am wagi nḍegger-it, nkarti-t, ur t-nɛawen ara. Ur ẓriɣ ara acuɣer, d acu nettnadi. Ur ẓriɣ ara nekkni s Leqbayel amek i ilaq ad nexdem, anda i ilaq ad nessiweḍ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Sɛiɣ yiwet lḥaǧa nniḍen kan diɣen takit. Yerḥem baba-twen, tura init-iyi-d, ha-tt-a, ha-tt-a ufiɣ-awen-tt-id. خلينا نتكلم رغم ان المباراة الثانية على التوالي يكون لنا بديل، لكن يشارك ويظهر بمستوى جيد. يدخل تكون مزيان. نقول خصنا نبدا، ماشي المدرب كيديرني جوج مرات دابا كيدخلني، ماشي انا جيت نلعب titulaire، ماشي جيت نلعب دخل بانكيو. ودابا خصنا نشوف المدرب شنو غيديرو. يقول انه هذه ثاني مباراة لعبها في الدوري، ثاني مباراة دخل كبديل، يعني يحب نشوف مع المدرب. Un interprète. من الاول على يساعد الفريق. D interprète aɛrab i waɛrab. طالب مرابط انه يكون موجود في التشكيلة. Nekkni d Leqbayel ur nefhem ara taɛrabt, ur ɣ-ttawin ara les interprètes. Aɛrab wwin-as-d un interprète i taɛrabt. مع الجمهور وفرحان كنلعب هنا. ايوا، المهم ربحنا ولعبنا جوج ماتشات 6 points، هذا المهم. ايوا الخير ان شاء الله، ومرة اخرى ان شاء الله نبدا. Ha un interprète. مهم جدا يعني حب الجمهور، لا يعطي دافع معنوي. ثاني مباراة، اهم شيء نفوز في المباريات هذه، ثاني مباراة لعبناها. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, ar d ssinima. Ar d ssinima tameqqraḥt. Aha, wah. Nekkni s Iqbayliyen ur nessin ara taɛrabt, i leɛmer di la justice ara s-d-awin i yemma-k neɣ baba-k, neɣ jeddi-k, yettnaɣ ɣef wakal neɣ yettnaɣ ɣef lḥaǧa, ad iruḥ meskin ɣer la justice, ad s-d-heddren s taɛrabt, ur ifehhem ara, ur s-ttawin ara un interprète. Ur s-ttawin ara, ttaḍsan fell-as. Aɛrab, wwin-as-d l'interprète d aɛrab bac ad d-imeslay s taɛrabt i ujurnalist-nni. Ajurnalist pose des questions s taɛrabt, l'interprète-nni, ajurnalist-nni yettrépondi-d, l'interprète-nni yessefham-d, ur ẓriɣ umi d-yessefham. Ma ujurnalist-nni aɛrab neɣ les joueurs-nni aɛrab. C'est de l'incroyable. C'est de l'incroyable. C'est de l'incroyable ma tettafeḍ les mouches électroniques-agi i ɣ-ittabaɛen akka, ddewla tamesbaṭlit, tefka afus, tefka afus di kullec, tamurt taqbaylit bɣan ad tt-rren zéro. Wellah ar d ad tḥeṣlem aḥṣal n ifuḥan, ma ur d-tekkirem ara. Kker awen-qqareɣ, ɣiwlet, kkret-d. Ɣiwlet, kkret-d, le plus vite possible. Semma tegganem, semma la ttalin fell-awen, ad wen-d-snulfuyen encore beaucoup plus. Ha? Anwa deg-wen yumnen belli Ferḥat d arebrab? Anwa? Anwa aqbayli yumnen? Anwa? Ḥaca ṭṭḥan i izemren ad yamen ccɣel-agi. Anwa aqbayli i yumnen s teqbaylit-is? Anwa aqbayli, ha, i yebɣan annect-nni n leǧwameɛ? Anwa aqbayli i yebɣan ur yettaf ara tabaṭaṭat? Anwa aqbayli? Anwa? Ḥaca ṭṭḥan. Ḥaca mmi-s n leḥram. Ha? Ad takim neɣ ala? Ad takim neɣ ala? Ad takim, ilaq ad takim. Lmut temmutem, temmutem. Temmutem s wass rrṣaṣ. U yerna d ayagi i ken-yettraǧun. Ara wen-qqareɣ, ils sont en train de vous encercler, ad ken-neqqen yiwen yiwen. Chaque soir, anta taddart ara ɛnun, ad xedmen tin am Ben Ṭelḥa, u yerna ad twalim. Je vous jure, ar d annect-agi i yetteddun ar ɣur-sen, c'est ça, c'est leur complot. Wwin-d deg yiḍ lɛesker, partout, s les jumelles ara ken-ttɛassan, mais kan l'action, melmi ara ɛeddin à l'action. Alors, ma bɣam, le plus vite possible, ilaq ad tekkrem, ad txedmem, ad txedmem, mačči alma nufa-d tudrin mezlent, tudrin kfant. Xaṭer tura akkagi, ẓriɣ aṭas iṭeḥḥanen i sen-yettemmalen même, wihin, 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 ma d-ruḥen ar uqerruy-ik, a ccmata. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.